Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara menembus misteri dimanapun Anda berada ya. Pada video kali ini kami akan mengambil nira di pelepah atau pohon keladi. Kalau di Jawa bisa juga pakai pohon talas atau tanaman talas atau sente ya, sente putih atau sente ireng. Saudara menembus misteri dimanapun Anda berada ya, perhatikan video ini bagaimana caranya mengambil nira dari tanaman keladi ya. Kita pelan-pelan ya, jangan sampai patah ya, karena kalau patah nanti niranya dari keladi itu tidak akan keluar ya. Perhatikan baik-baik. Permulaan yaitu kita tiungkan, kita ikat ya, kita ikat seperti ini. Pada zaman dahulu ya, tahun 80-an, kita susah sekali untuk pergi ke puskesmas atau pergi ke dokter, tapi kami mengkonsumsi yaitu tanaman-tanaman atau herbal itu untuk diambil sebagai obat ya, seperti yang di bawah ini atau di video ini. Setelah kita ikat itu kita potong ya, kita potong miring ya, kita potong miring begitu. Kita ambil botol aqua yang sudah kosong, kita masukkan, dan sesudah itu kita balut pakai kertas atau pakai plastik supaya kalau nanti malam itu hujan atau apa tidak ada binatang atau air yang masuk ya, karena ini dibuat pada waktu petang. Pada keesokan paginya kita akan mengambil air nira tersebut ya, kita ikat seperti ini. Saudara menembus misteri dimanapun Anda berada ya, sebelum kami lanjutkan ke video yang paling inti, like dan subscribe ke video ini atau channel ini supaya kami lebih bersemangat untuk menghadirkan konten-konten yang bermanfaat. Saudaraku, mari kita simak video ini selanjutnya. Lalu apa manfaatnya ya? Apa manfaatnya kalau kita meminum air nira atau tirisan air keladi atau talas atau sente ya? Ini bisa menyembuhkan penyakit batuk yang sudah lama menaun ya. Dan ini tidak beracun ya. Di akhir video ini nanti kami akan meminumnya sekali pada keesokan harinya dan kita buka, dan kami akan menunjukkan bahwa ini tidak beracun. Air nira dari tanaman keladi ini bisa menyembuhkan penyakit batuk, yaitu batuk berdahak ya, dan batuk kering. Dan ini baik sekali dikonsumsi oleh golongan yang tua ya, khususnya ya golongan tua, karena penyakit batuk bagi orang-orang tua ini adalah penyakit batuk yang menaun, tetapi caranya atau ukurannya 1 sendok pagi, 1 sendok petang. Dan selebihnya apabila nira ini ada lebih, kita simpan, boleh disimpan di peti es atau kulkas. Dan di video di gambar ini keesokan paginya kami mengambilnya. Nah ini ya, semalaman kita deres di situ. Semalam ini tak ada air ya, pagi-pagi. Kalau malam tadi ini ada hujan gerimis, tetapi air itu tidak akan masuk karena kita sudah bagi plastik atau penutup di situ.
Nah, ini seperti di video ini dan perhatikan. Di video ini kami akan membuktikan bahwa air ini tidak beracun dan kami akan meminumnya. Kami selalu meminum air nira ini kalau waktu di kampung. Dan pada zaman dahulu tidak ada penyakit yang bermacam-macam penyakit seperti sekarang, karena makanan yang kita konsumsi ini selalu terhindar dari toksin atau toksin atau bahan-bahan yang beracun. Saudara menembus misteri dimanapun Anda berada ya, dari kami, apabila video ini bermanfaat bagi Anda dan keluarga Anda, sila share video ini sebanyak-banyaknya, karena hal ini atau cara ini, metode ini banyak orang yang tidak tahu. Saudara menembus misteri dimanapun Anda berada ya, terima kasih yang Anda sudah melihat video ini. Dari kami menembus misteri, wabillahi taufik wal hidayah, wa'afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.